Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin makyaj çantasına bakacağız. Gelin. Sensörle koydum. Beni görüyorsunuz değil mi? Böyle bir annemin makyaj çantası var. Burada da Love yazıyor. Hazırsınız. Tamam. Annemin iki makyaj çantası var. Çok dolu içi. Bir tane böyle BB kremi var. Çok severim BB kremi. Böyle bir tane maskarası var. Benim ten rengim gibi böyle bir tane fondöteni var. Annem açık olmayı çok seviyor. Bir tane daha BB kremi var. Hatta el kremi bu BB krem. Merak ettim. Yüzüme de sıcak. Gül kokuyor. Güzel. Bu arada bu yaşına gideceğim. Bu da BB kremi. BB krem fondöteni. Yani BB krem fondöteni. BB krem fondöteni. Ama bu böyle galiba. Makyaj biraz tuttum. Ben öyle yapıyorum. Genellikle benim gibi seviyorum.